Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ini Pak saya mau tanya-tanya Ini kan tadi eh, Bapaknya Silaturahmi ke meranggen Demak ya Pak ya. Iya Bawa burung berapa Pak ini? Pak. Saya alhamdulillah bawa empat Bawa empat ya Jadi rombongan dari mana ini? Dari dari Jogja. Dari Jogja ya. Dari saya grup apa? Ketua PLM. PLM. PLM itu apa Pak singkatnya? Pak. Perkutut Lokal Mania. Perkutut Lokal Mania hmm. dari Jogja ya. Jadi hmm. grup apa? Grup apa? baru apa udah lama ini Pak? Baru. Baru. baru kebetulan baru tapi alhamdulillah ini langsung banyak-banyak yang pada simpatisan masuk ke grup kita. Oh, gitu ya. Hmm. Jadi baru peresmian tanggal 19 dari grup kita itu sudah ada 40 orang oh jadi loncengnya itu ya udah orang ya. ya. jadi antusiasnya yang penting satu poin glestidorang nah di itu ya yang terpenting itu ya. hmm. tadi datang ke demak ini berapa orang saya rombongan tiga, mobil. tiga oh, mobil empat mobil empat mobil ya empat mobil oh, jadi e kalau di total burungnya bawa banyak ya banyak banyak ada berapa ya lebih dari 15 belas gitu. ya. E, kalau e, di Jogja sendiri sama di sini gimana Pak? Cuacanya gimana wah, untuk burung? Di sini itu, situasinya <laughs> cuacanya kayak cuaca neraka Mas. Wah, <laughs> Mas gantangan kayak gantangan dalam umum. Kalau nggak memang burung itu benar-benar bagus gitu ya. Bagus wah. Udah ngedrop dulu dengan ya. panasnya. Panas contohnya, sekali sini. Contohnya tadi banyak yang eh, didis gitu ya, ya banyak yang. Ya, sekarang berjemur, yang tadi itu yang termasuk burung mahal-mahal iya, nggak iya. pada main loh iya. Enggak pada main dah tapi alhamdulillah burung alhamdulillah. saya enggak. ini ini tadi uh, dapat poin nggak ini uh, pak putut sendiri ini dapat poin nggak alhamdulillah enggak. tadi satu itu, mo satu mobil saya saya bawa empat kebetulan yang tiga poin semua yang satu nggak dapat nggak oh. tahu nanti soalnya versi terakhir nanti yang saya lombakan yang terakhir tapi saya 4 empat alhamdulillah sudah poin tiga oh, alhamdulillah Jadi, poin ya iya, nah, itu siapa, atas nama burung siapa itu burung yang, satu gembus oh, gem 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 yang gembus eh, yeah. eh, yang, satu, yang dua purwadi yang tiga wisanggeni oh, wisanggeni nah, yang ini yang terakhir itu anu kepot Depot Tapi belum ya. main nanti. Do ya. Mudah-mudahan doa kita bersama nanti Masuk bawa lagi. empat juara semua. Dan tadi ngomong-ngomong di lapangan ada yang transaksi. Itu katanya tadi ada transaksi burung perkutut juga ya. Pak. Mm -mm. Kata dibeli pak putut juga ya itu ya. Iya. alhamdulillah oh. kan tak beli langsung dicoba tadi. Dicoba adalah ya. 10 besar, 10 besar ya. Jadi <laughs> bawa uh, sertif apa itu, piagam sertifikat. Iya, uh, langsung gitu, ini ya. tadi dibawa ini piala-pialanya dia dia. Oh, dia. piala. Nih, oh, itu yang tadi yang, yang aku beli yang tadi. Baru, ya, oh. Oh, ya, tadi Nih, prestasi, ini, prestasi gitu, oh, ya. piagamnya banyak banget dibawa Banyak banget juaranya. Terus ya. Ini tadi uh, dengan harga fantastis ya. Iya, yeah, saya beli tadi, tadi 4, 4 juta. Fantastis ya. uh, 4 Terus juta. tadi itu uh, ikutnya sesi apa Pak? Sesi berapa? Ber apa sesi apa lokal alam ikut Iya, gitu. yeah. semua kelas ikut gitu. Heeh, alam bebas campuran. Kantor bebas, heeh, gacor bebas, ya. bebas alam, layon. Layonin nanti. Nanti. Layonin nanti yang yang keempat ini nggak tahu mudah-mudahan nanti juga nyantel. Oh, gitu ya. Gimana Pak e, baru kali ini e, merasakan di e, daerah Pantura dan sekitarnya gimana? E, kesannya gimana Pak ini? Tapi alhamdulillah ya kesannya meriah banget ketemu sedulur sedulur lama. Iya apa? Dulu juga saya mengadakan pernah mengadakan event besar Yuk, akhirnya ketemu sedulur lagi. Ya, uh, uh, jadi, saling silaturahmi antar uh, um, tahu, komunitas uh, uh, gitu antar komunitas, ya. antar penggemar. Ya penggemar betul. Lah ya, gini, Pak, ngomong-ngomong kok uh, burung perkututnya tiap minggu <coughs> selalu nominasi itu resepnya apa sih, Pak? Uh, saya resepnya tahu. biasa aja, Om. Jadi, cuma saya sebulan sekali mandi. Um, mandinya sebulan uh, sekali, itu Pak, uh, tapi jemurnya aja konsisten aja gitu mm -hmm. ya cek saya sekarang udah pensiun tinggalnya di rumah terus jadi tinggal ya yeah. memperpanjang yeah. hidup aja Oh jadi udah pensiun sekarang yeah. udah uh, menikmati mm -hmm. uh, menikmati dengan, hidup aja uh, dengan perkutut mm -hmm. oh. ya, gitu mm -hmm. ya. dan ini saya lihat di lapangan juga banyak uh, anak kecil juga banyak-banyak uh, Ibu-ibu juga banyak yang gantang, hmm. mbak-mbak juga. Hmm. itu tidak uh, kalau dulu kan kalangan orang tua. Iya, ya, uh, anak-anak muda juga hmm. gantang gitu hmm. ya. Hmm. Jadi untuk uh, nguring wuring budaya Jawa hmm. tentang melestarikan burung ya hmm. pak. Hmm. Kalau nganu Pak, ini Pak uh, memandikannya, beri jamunya gimana itu, Pak? Saya Tempat yang kurang jamunya tahu, itu ramuan sendiri aja. Ya paling tak kasih kencur aja kencur itu ya kencur bintir itu kalau enggak saya peres saya tetesin aja dua tetes tiga tetes oh, gitu. itu oh, itu dua minggu sekali jadi minggu saya enggak ya. enggak ada istimewanya enggak ada ekstra saya oh. ada yang kadang kalau main kuping ini saya enggak enggak ya tadi murni enggak. alami gitu ya. alami saya jadi kualitas burung saya kalau memang burung saya menang ya itu alami yeah. saya enggak pakai kuping kupingan enggak soalnya nanti Efeknya itu kalau doping itu mungkin sekarang juara tapi besok semakin ngedrop. drop. Oh, di kemudian hari efek-efeknya nanti semakin itu ngedrop. Gitu Menurut ya. saya nah, lah, tapi nggak tahu. Ya. Tapi saya seperti itu. Saya. Dan nah, di rumah, di rumah, rumah. berapa? Ngomong-ngomong, burungnya itu berapa? Saya um, ada sedikit. om cuma ada. 37 ya. Wah, oh, 37 ya banyak ya. <laughs> Sedikit. Ya, tapi kan 37, ya. prosesnya kalau burung Jawa itu lokal itu kita sabar. Iya, iya, ya. Kita benar-benar sabar. Kalau nggak sabar kadang kala kita beli di rumahnya orang bacornya luar biasa di di lombaan nanti belum tentu bunyi. Ya, ya, ya. Belum tentu bunyi. Nah ini dalam nah, jangka waktu ini. dekat ini ada nggak uh, akan mengadakan apa semisal latber apa uh, latpres apa lomba gitu ada nggak? Insya Allah nanti LHM. saya gabung sama saudara saya ini muda tapi juga ah, penggemar pas berat ini kebetulan yeah. dari Tunggul Pau, Pawelang. Menang. tunggul pawenang oh, tunggul ya, pawenang gunung itu gitu, itu ya, gitu, itu, punya, itu mas, uh, nanti insya Allah kita nanti akan koordinasi kita. kita akan mengadakan oh, ya. insya Allah mudah-mudahan lancar dan. acaranya amin dan selalu amin kuyu rukun selalu ya selalu dan ini Pak uh, selain itu perawatan yang paling apa ya paling menurut mudah untuk pemula itu gimana Pak untuk saya rata-rata itu dulu itu saya, itu gimana? saya rata-rata beli burung itu instan loh, oh, jadi udah jadi udah udah setengah kopling istilahnya instan, nah, terus nanti itu. baru kita kita jinakkan ya cara jinakkan cuma saya mandiin, saya mandiin kalau maghrib aja, kadang-kalau -kadang mandiin itu juga paling ya dua minggu sekali mandiin biar jinak dulu terus nanti setelah mandi kita jamoni. Biar um, keproh semua itu, biar yeah, biasa yeah. semua. Terus nanti, kadangkala -kadang saya pakai ember besar itu, terus saya taruh di ember itu, biar renang aja. Nanti, kalau capek ya, kan nanti semakin... Utama. dan nah, untuk uh, apa itu penjemuran, Pak? Penjemurannya itu gimana nih, Pak? Dikerek apa digantang biasa saya, gitu, Pak? Ya, saya punya kerean, ya punya apa punya gantangan, tapi saya rutin aja om um. jadi rotin jam ini. jam tujuh itu oh. saya bangun tidur itu langsung gantang oh, saya gitu ya. saya jemur nanti jam sebelas jam dua belas saya saya yuk oh, gitu ya. oh, dan untuk aja. pengembunan pak kadang kan banyak orang tidak tahu itu sangat penting nggak untuk pengembunan oh, penting sekali penting sekali penggemu pengembunan itu saya kebetulan otomatis rumah saya kan Ya di kandang burung saya itu sudah di luar gitu jadi kalau hujan nggak kehujanan tapi kalau udara pagi Pengembunan itu selalu kena embun. Jadi tetap otomatis-otomatis Otom otomatis, hmm. uh, jiwa faktor atau jiwa alamnya uh, muncul gitu ya. Selalu manggung hmm. jadi, Selalu gayer di setiap harinya uh, Soalnya menurut saya burung itu nomor satu itu mental dulu mas yang mental itu biar ya? itu kita nggak umum tapi kalau mentalnya drop mentalnya nggak bagus okay. untuk lomba ya gak, punya bunyi apalagi eh, apa itu kesit giras gitu ya pak iya kesit giras nih. kalau kesit giras itu bisa kita bisa kita bikin jinak bisa kita bikin punya ya, eh, prosesnya ya, gimana lama oh, gitu ya, prosesnya lama gitu dan ini banyak kan eh, Pemula tidak tahu cara membawa burung perkutut kalau berpergian ke luar kota. Gimana, nih, pak? Apa harus di kota atau enggak? Gitu. Saya kebetulan kebiasaan saya itu membawa burung. Burung perkutut langsung saya taruh sangkal, ya, dia tak geragak. dia masukin iya. hak aku. masukin mobil. Selesai, oh, gitu, iya. tapi berangkatnya itu langsung kita kerodong aja, tidak. Tidak harus dikrodong selama... 12 jam, apa enggak? Oh, gitu ya. Jadi, tidak gitu ya? Tidak, tidak. Gitu ya. Dan untuk de sampai lokasi, pak burung itu itu e diangin-anginkan atau dibuka krodong atau dicas dulu biasanya. Kalau gitu. sampai pagi, ya, Kalau sampai lokasi, lokasi katana. kan biasanya pagi, Om. Um. Nah, itu kita datang, kita buka krodongnya, kita. Kita panasin dulu pagi-pagi tuh, oh, oh, iya. nah, matahari pagi sehat atau nanti ya paling enggak setengah jam baru kita, nah. oh, gitu ya. Jadi menyesuaikan tempat biar adaptasi dengan ya, adaptasi dengan lingkungan. Gitu ya. Dan kini ada enggak pesan-pesan untuk semua masyarakat. Indonesia dan semua kalangan di, dari eh, kampung maupun dari perkotaan untuk eh, kemajuan burung perkutut Indonesia ini, Insya Allah saya merasa ikut bangga, saya sudah seumur segini, generasi penerus kita yang muda-muda banyak yang sampai istilahnya maniak sekali dengan burung. Kebetulan anggota PLM itu banyak yang sudah. Ada ya maniaknya burung itu kebetulan ya ada ya termasuk orang banyak yang sekarang banyak nah, anak nah, kecil nah, bahkan, bahkan, bahkan termasuk bahkan orang besar-besar orang itu ya. anggota PLN kebetulan saya ngerengkuh orang-orang ya. pintar orang-orang ya. yang tidak fanatis orang-orang ya. yang tidak egois ya. Jadi tak selalu angkos selalu terbuka untuk siapapun, mm -hmm. uh, tidak memandang apa enggak, itu. di Bebas umum, gitu ya. Bebas umum, boleh seduluran salah prinsipal seperti itu. Oh gitu ya, Pak. Mm -hmm. uh, sudah terima kasih atas uh, penjelasannya. Uh, semoga saja Pak Uut beserta keluarga selalu diberi kesehatan. Amin. Selalu diberi banyak rezeki yang barokah. Amin. Dan diberi kesuksesan untuk semuanya. Amin. Dan jangan lupa pula saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.